Minutsit 30 kingulliit aallartinnissaannut maanna piareerpugut. Kalaallit mumereernermi arsamik aallartitseqqaartussaapput, muminnermi tamarmik 16-eraarput. Minutsit 30 kingulliit pissanganartorujussuarmik soorlu uku ingerlaniartut. Suu. Tassa massakkut kukkunerit akisoorujussuusussaapput. Sinaaniittoqarput sukkasuunik, ingerlaannaq kontrafigitipallassinnaavugut, taavalu minut takoreerparput muminnginnermi anisitaasoqaraanni målmandi anisinneqartarpoq kalaallininngaanniit, aamma taakkua målinik naleqarsinnaasarmata. Kukkunerit annikinnerpaassapput. Unammersuarnerni isersimarpiarnikuunngitsoq una unammineq pingaaruteqaqimmat Chileminngaanneersoq Unitu. Unammersuarnerit ingerlanneqarneraanni unamminermi ataatsimi aatsaat taama isersimatigivoq. Suu. Nuka Heilmann qeqqani aqutsisuuvoq. Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann. Takutaa Grossmann! Arfinilissaa isertitsivoq. Kalaallit 17-eraartillugit Chilemiut 16-eraartut. Tunuusu appakaallualaajuppoq. Oqimaangaatsiarami aamma. Tassa isertitsereernermi arsaq aallartinneqarpat ilissikkiartupallattaarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tunuusup taanna atorluarpaa. Nummer 77. 100 kilo sinneqqassagunarsigai. Suu. Nerinnattorsuuvoq. Assorsuaq pissangaarneqattaarpunga massakkut. Tamatta nalunngilarput una unammineq qanoq pingaaruteqartigisoq. Nuka Heilmann. Ai. Alloqarpallaarmat. 3 metertinneqarpoq. Lige kaajallalluavikkaluarpaa Nuka Heilmannip. Taamatut unammilleqattaaginnartariaqarpai. Aamma Feuchtmann isersimatinnaveersaarpaa maannakkut. Ai. 3 metertinneqassapput. Feuchtmann assersuinermi maannakkut isersimatinnaveersaarneqarpoq. Akutaaneq qanigallarpoq, assamiut ajoqusilaarsimarpasimmat. Dommeriminngaanniit anisitsiniarnerit uneqquneqarput. Takoqqikkusunngilai. Aajuna. Immaqa taamatut arsarniarunik ersarinnerusunik. Minik Dahl Høegh, iluatsinngeqqalaarlugu. Chilemiut sukkasuumik saassussipput. Daniel Ayala. Yes, kalaallit inissittuarput. Iluatsittuarpaat. Salinas. Feuchtmann, saassussinermi maannakkut nummer 4-mi kiatilik isersimatinneqarpoq. Tassa Pablo Baeza nummer 6-imi kiatilik højre fløj iluatsitserpianngimmat Daniel Ayala isersimatinneqarpoq nummer 19-imi kiatilik. Feuchtmann sukkangaatsiartoq. Aqqalup Ayala sianeqqissaartariaqarpaa. Suu. Immaqa bakkimut ikiuuppallaarnani. Daniel Ayala uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalillutik Chilemiut 18-eraarput, kalaallit 17-eraartut. Suu. Akutaaneq Kreutzmann iseqqippoq. Salinas takusarnerani ilummut aallarnerusarpoq baanep qeqqata tungaanut. Taamaammat immaqa Aqqalu sianigilaarsinnaagaluarpoq. Paarsani paarinerullugu ikiuuppallaarnani bakkimut. Nuka Heilmann! Unammisut tamarmik 18-eraarlutik naligiilerput. Nuka pisortitaasa pingajussaat. Assut taamatut kaajallariartarnini iluatseqattaarpaa. Suu. Nuka Heilmannip. Ilikkannginniassagaat. Aap. Chilemiut pingasoriarlutik mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuugamik sakkortuuliornerit tulliuttut tamarmik minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartussaapput. Takusinnaavarput Aqqalu ikiuuppallaanngitsoq. Isak Olsen. Salinas immaqa siullermeerluni annaanneqarpoq uani unamminermi. Suu. Periarfissaq utaqqilluarsinnarlugu isertitseriarnissaanut periarfissarsiortariaqarput. Unit Dahl Høegh. Akutaaneq. Ai. Ai. Målmandi passersualaavippaa. Free. Isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Chilemiut målimik ataatsimik siuarsimartalerput. Oi, minutsini marlunni anisitaasussaassagaluarpoq. Nuka ajunngivissumik appakaakkaluarpoq. Chilemiut 19-eraarput, kalaallit 18-eraartut. Taamatut unammilleqattaaginnavittariaqarpaat. Sakkortuallaamik unitsitseriaanerit minutsini marlunni anisitsinermut kinguneqartussaammata. Minik Dahl Høegh. Uani arriillisinnerani takussaaq. Oneto minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nalunngilluarpaa nammineq. Aajuna. Assa. Kakkaak. Oneto aamma nammineerluni utoqqatserfigivaa, nalunngilaa. Aamma ukioqqortusigami aalassaqannerpaarsuujunnaarnikuugami taamatut inuusuttut sukkasuumik qaangeeriartut kingusinaarfigisalernikuugamigit. Suu. Minik Dahl Høegh isersimaannalerpoq. Assersuisuni annernarnerpaasarunarput tamakku utoqqalisut. Suu. Kisianni utoqqatsernera tigujartorpaa. Aap. Timersortartorpalaartumik taamatut Onetolu imminnut iliuuseqarfigipput, una aatsaannguaq qasseeriarneq sakkortugaluartoq. Kalaallit amerlanerullutik atorluartariaqarpaat amerlanerunertik. Minik Dahl Høegh. Oj! Nammineq periarfissaqaraluarpoq aatsaannguaq. Arsarneq sukkatsilaarlugu. Nuka Heilmann. Periarfissarsivoq. Ai. Alaavik. Ajunngikkaluarpoq periarfissarsinerat. Kisianni nummer 12 ajoraluartumik iserluarpoq. Joo. Chilemiut målimiittuat. Kalaallit målinik marlunnik siuaqqaleraluarnikuusut Chilemiut uani saassussinermi isertissinnaagunikku. Uani unamminermi siullermeerlutik målinik marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqarput. Donoso, Salinas, Donoso, Freli. Atta iluani. Titarneq qaangerlugu Minik Dahl Høegh nikorfasimasoq dommeri naliliivoq. Aamma Minik naammagittaalliorpallaanngilaq, aajuna arriitsinnera takussavarput. Naamik. Naamik. Eqqorpallaanngikkaluarpoq. Isak. Salinas. Ai. Tassalu uani unamminermi Chilemiut siullermeerlutik målinik marlunnik siuarsimalerput, siuaraarlutik kalaallit 18-eraaqqasut. Kalaallit qaqeqqittariaqarput. Suu. Nikallornissamut akissaqanngillat. Minik Dahl Høegh. Tallimassaa isertitsivoq. Kalaallit 19-eraartillugit Chilemiut siuaraartut. Chilemiut arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Kalaallit assersuinertik iluatsittariaqaraluarpaat. Iisaap assersualaavikkaluarpaa kisianni Salinas uunga unamminermut assersuaq piareersimalluarluni iserpoq. Suu. Nateqallarterneqalerallassaaq. Assersuaq arsarluarpoq Chilemiut taama malinnaatiginerannut imaluunniit siuaqqanerannut pissutaaqataalluinnarpoq. Rodrigo Salinas maannamut arfineq-pingasoriarluni isertitsereersoq. Aa, Isak. Assinganik. Qulingiluassaa Salinas isertitsimmat Chilemiut 21-raarput, kalaallit 19-eraartut. Misilinneqarsinnaalluaraluarpoq aamma Salinas arsarnermik peerlugu. Kisianni aamma inissanissapput allat. Nuka Heilmann. Minik Dahl Høegh. Ja! Akutami Kreutzmann arfineq-aappassaa isertitsivoq, kalaallit 20-raarput. Salinas kamattupilussuuvoq målmandiminut. Målinik kiassutaasoq taamaalilluni ataasiinnanngorpoq, kalaallit 20-raarput, Chilemiut 21. Daniel Ayala. Isak Olsen! Torrak. Taakanngaanniit Daniel Ayala uani unamminermi iluatsinngitsuugaa siulleq. Paisa Isak pisareermagu Ayala misiliitinneqarami maannamut marloraarpoq. Tassunga killeqartariaqarpoq Ayala. Milo Rosing. Ai. Periarfissarsigaluarput kalaallit. Piaripallattariaqarput. Salinas. Ja. Qulaallugit. Talia unitseriarnermi patinneqarsimammat. Tuimigut annerpoq Salinas. Chilemiut frikastertinneqarput. Pissanganarniarunarpoq naammassinissaa tikillugu. Assakka aajuku kiaguttuinnarput. Suli minutsit 19-it amigaataapput affarlu. Naligiinnassappata minutsit tallimat marloriarlugit. Isak Olsen! Yes. Naligiinnassappata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq. Milo Rosing. Qa! Ja! 21-21. Uani unamminermi Milup isertitaa siulleq. Salinas målertinneqassanngilaq. Forsman aportaangajalluinnarpoq. Takkaa pissikkaangami Salinas. Qa, piareersimappialu. Ja. Dommerip talinikimippaa. Siuarpialu. Suli. Suli dommerip talinikissimavaa, immaqa tunniussini ataaseq taamaallaat amigaataavoq. Piaripallak. Forsman. Donoso. Ai. Victor Donoso uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Chile 22-raarluni siuarsimaqqalerpoq, kalaallit 21-raartut. Assorsuaq aamma pissillaqqikkami nerinnatsigaluni. Kalaallit isertitsisariaqarput. Minik Dahl Høegh. Rundgang. Nuka Heilmann. Ja! Nuka Heilmannip isertitaasa sisamaat, tamarmik 22-qarput. Nuka Heilmann arsarluaqaaq. Assorsuaq. Qaa, tassa unammersuarneq naammassilerpoq, nukiinnut kingulliit iluatigiunnaarlugit atortariaqarput. Aajuna saninni taanna Brandti issiasinnaajunnaarpoq. Qaa. Ai. Ai. Feuchtmann isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Minik Dahl Høegh. Akutaani Kreutzmann. Ja! Arfineq-pingajussaa, Akutaani Kreutzmann isertitsivoq. Minutsinillu marlunni anisitaavoq. Frederik. Frederik. Qavia Frederik. Aa, kalaallit. Massakkut piffissanngorpoq. Siuartaleqqinnissamut. Sinnilimmik sukataarpallaarnaveersaarluni, kukkunaveersaarluni arsaraanni. Uani unamminermi siuarsimaqqilernissamut kalaallit periarfissaqarput. Målmandi anigallarpoq. Taavalu Sebastian Salinas nummer 11-mik kiatilik Thilemiuna isersimatinneqarpoq. Thile maannakkut saassussivoq. Isak Olsen. Annaassariaqarpoq. Salinas. Ai, Esteban Salinas. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Thilemiut 24-qarput, kalaallit 23-qartut, minutsit 14-it ingerlareerput. Kalaallit arsaq ingerlaartippaat. Minik Dahl Høegh. Ai. Akutaani Kreutzmann. Qujanartumik arsaq tigoqqippaat. Arsarneq sivisunerusariaqarpoq saassussinermi. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq. Ja! Uani unamminermi imerlaata qulingiluattaat. Unammisut tamarmik 24-qarput. Soorluuna unammisut tamarmik 30 sinnerlugit isertitaqarniartut. Taamaappasippoq. Assersuineq iluatsittariaqarpoq. Thilemiut periarfissarsiorput. Piareersimaqqissaarfigisariaqarput. Salinas. Salinas. Kreutzmann. Suli piareersimaffigiinnarlugit. Akutaani minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Ajoraluartumik aamma nammineq qanoq pisoqarnersoq nalunngilluarpaa. Suu. Kisianni qujanartumik uani unamminermi kalaallit minutsini marlunni anisitaanerit marluk taamaallaat maannamut pipput. Taakkua Milan Olsenimut tamarmik tupput, tassa pingajussaa maannakkut minutsini marlunni anisitaasortaqarpugut. Maanna isersimasuusut sukataarluartariaqarput. Suu. Isuatungaaniittut eqqummaariffigalugit. Soorluuna Daniel Ayala fringaatsiarpoq. Qujanartumik dommeri sikkajaarami. Straffertik isertitseriartussanngorput. Qaa Isak. Ai, tungaanut aallaraluarpoq. Rodrigo Salinas, uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Thile 25-raarluni siuarpoq, kalaallit 24-raartut. Angutimmarik Kreutzmann maannakkut isersimatinneqarpoq. Unammisut aamma nukillaariartornerini Miki Heilmann atorluarneqarsinnaavoq. Appakaatillarpilluinnartoq. Tupinnartulioqqinnissaa pisariaqartipparput. Suu. Nuka Heilmann. Minik Dahl Høegh. Angutimmarik Kreutzmann. Straffe! Strafferlutik isertitseriartussanngorput kalaallit. Nuka Heilmannip unammissersuarneratigut assersuisut marluk pisarigamigit aajuna. Minik Dahl Høegh isertariaqarpoq. Ja. Uani unamminermi arfinilissaa Minik Dahl Høegh isertitsivoq. 26-26. 25-25. Assa pissanganaq. Minutsit 13 sinnilaarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naligiiginnassappata unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsortussaavoq. Ai, Tunuusu. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Salinas aallaraangat allat periarfissarsisaqattaalersaramik. Salinasiminngaanneersorujussuuvoq. Chilemiut saassussisarnerisa aallartittarnera. 26-25 Chilemut. Minik Dahl Høegh. Nuka Heilmann. Akutaaneq periarfissarsiorpoq. Aqqalu Sandgreen, Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann, Aqqalunnguaq. Ai. Ja! Aqqalunnguup isertitaa siulleq naligeqqilerput. 26-26. Salinas. Isak. Ai, Uneetu isertitsivoq. Chile taamaalilluni målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Oj. Soorluuna minutsini marlunni kanisitaasinnaagaluartoq. Kisianni aamma arsaq pilerngukkamikku. Arlaannaataluunniit qulakkeeqqannginnamiuk arsaq. Suu. Målinik nikingassutaasoq suli ataasiujuarsinnarpoq. Uani pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq pissanganeq aqunnissaa. Saassussinermi arsarneq sivitsorlugu tunniussat amerlanerit ammarnissaa utaqqilluaqqaarlugu. Taamaalillunilu aamma kukkunerit annikinnerpaanissaat. Massakkut unammineq naligiiffiungaatsiartoq 27-26. Chile siuaqqavoq, minutsit 19-iningajaat ingerlareertut. Minik Dahl Høegh. Lars Ole Lyberth. Minik Dahl Høegh. Nuka Heilmann. Tassa unammillertaqattaartariaqarput. Minik anniarluni anivoq. Kisianni soorlu ajorpallaarunnanngitsoq. Angutimmarik Kreutzmann maannakkut iserpoq. Kalaallit isertitsinerisa kingorna Chilemiut saassussinerani arsaarnissaa pisariaqartipparput. Ai. Aamma tunniussinerit suli pingasut dommerip allini kivissimavaa. Ai. Ai. Nej. Isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarput uani. Huh. Saa. Målinik marlunnik kinguarneq akisussaaq. Assersuisut. Assersuisut sulilluartariaqarput. Suu. Daniel Ayala. Isak Olsen! Isak Olsen! Isak matugit. Titarnerup killingani Qalunnguaq Christiansen sakkortuallaamik tigummineqarmat. Frikast, team timeout kalaallinut. Gør det samme. Gør det her. Ryk, så det bliver ved med at gøre. Hvor mange chancer. Forsvar. Det er igen nummer 4. Det er dem, der kører som Max Ham. De prøver at ramme det. Så kommer Goltsman i der raid. Så tager du højde. Så tager du højde, så har han problem i den tid. Så kommer han op. Det er de to, der kommer til at hoppe i gang. 10 fucking minutter tilbage, venner. Prøv at høre, prøv at høre. Prøv at høre, er der nogen, der ligger ned i feltet, så løber vi kontra, gutter. Tre, vi gør det, en, to, tre. Minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut, kalaallit saassussipput, 26-aarlutik Chilemiut 27-aaqqasut. Minutsit ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Miki Heilmann nummer 10-mi kiatiliiserpoq. Nuka arsarluaqaaq kisianni nukippassuit atornikuuai, taamaattumik aamma paasinarluarpoq angajuata Miki Heilmannip misiliitinneqarnera. Qaa Miki. Miki Heilmann, Eqalunnguaq Christiansen, Akutaani Kreutzmann, Angutimmarik Kreutzmann. Aamma målmand eqquinnarlugu. Utaqqilluarpallaanngilaat uani saassussinerminni. Suu. Periarfissap takkulluarnissaa. Kalaallit qiimmassaapput. Ilumut akissaqanngipput kalaallit nakkarnissatsinnut. Salinas. Atta, soqanngilaq, soqanngilaq. Ujarassuumut unitsikkaa. Suu. Arsaartariaqarput uani saassussinermi. Salinas. Kreutzmann. 3 metertinneqalerput. Piariipallattariaqarput assersuisut. Time out. Chilemiunit piumasarineqarpoq. Tassa minutsit 25 ingerlannginnerani time outi atupallappaat tamarmik. Suli ataasiaqqissinnaapput ila. David, abre para adelante este tío, no. Llévatelo afuera. Julio, llévatelo afuera. Tú desde aquí, no desde aquí, desde aquí. Esto es el tres pelao, el bar. Bueno, joder, búscale. Vamos a ver. Sube tres, tú corrí por detrás. Ey, forcemos, forcemos cuando tengamos el balón para en 2 minutos, bueno, está muy cerca, va. Dale, dale, dale. Chile. Tassa Chile saassussinermi saamiata tungaaninngaanniit pressi aallartinniarpaat, taamaalillunilu aamma arsaq ingerlaartillugu. Akiani Daniel Ayala ammaanniarlugu. Iisaap marloriarlugu annaateqarpaa Daniel Ayala pisorteriagaa. Arsaarnissaat maannakkut pisariaqartilluinnartassaarparput. Suu. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 40 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Rodrigo Salinas. Isak Olsen. Isertariaqarpoq. Utaqqilluarlugu. Iseqqippoq. Pingaaruteqarluinnaqqeqqissaartumik Isak Olsen annaassooq. Miki Heilmann. Minik Dahl Høegh akutaaneq. Ja! Uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Isertitsisinnaveersaartariaqarput. Andreas Lorentzen nukittugaluaqaluni qaangerpaa sukkaqigami. Ja. Kreutzmann. Kisianni qujanartumik Andreas Lorentzen-imut kinguneqartitsinertaqanngitsumik. Suu. Arsaarsinnaarlugit iserpat nuannissagaluaqaaq. Suu, ilumut. Isak Olsen massakkoqqissaaq atorfissaqartippatsigit. Assersuisullu. Chilemiullu kukkunissaat. Chilemiut tunioraannartik ingerlateqqippaat. Salinas. Daniel Ayala. Ayala. Ai. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Arsarneq aallaqqaataaniit. Chilemiut 28-raarput, kalaallit 27-raartut. Minutsit arfineq-marluinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Minik Dalhøj. 3 metertinneqassaaq. Tassa uani sinaaniittugut Lars Ole Lyberth Aqqalu Sandgreen atorneqarpianngillat, paarineqarluaramik aamma. Ai. Miki qaqutigoorpoq taamatut arsaqannaanera. Målinik marlunnik siuartinnaveersaaqqoqqissaartariaqarput. Qaassersuisoq assut. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, Chilemiut maannakkut saassussipput. Forsman. Rodrigo Salinas. Iluatsinngilaq. Yes. Qaninnernut. Kalaallit saassussipput. Mika Heilmann. Straffe. Naa. Naamik. Straffeunngilaq. Frikast. Kissaatigiinnaagaana. Mika Heilmann. Ataasiakkaarnaveersaartariaqarput kalaallit. Suu, arsarneq ingerlaartinnerullugu. Uani måleruni 28-28-ertussaapput, minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput. Arsarneq sukkatsinnerusariaq. Ai. Soorlu dommeri. Ai. Daniel Ayala. Ja! Godt, Minik Dalhøj. Arsarneq sukkatsinnerusariaqarpoq saassussinermi. Ataasiakkaarpallaarnaveersaarlutillu appakaanniarnerminni. Suu. Suleqatigiinneq atorlugu. Massakkut Miki Heilmann sinaanut inissinneqarpoq, Nuka Heilmann isertinneqaqqikkami saamiata tungaaniippoq. Suut sinaata tungaaniit Chilemiut arsartui unammillernerusariaqarmata Inti Olsenip sinaata tungaaniittunut unammillerluarsinnaasoq Miki Heilmann isuata ingerpiaanut talerpiata tungaanut maannakkut inissippaa. Assorsuaq unammineq pissanganarpoq. Qaa, kalaallit. Nuka Heilmann. Akutaaneq Kreutzmann. Minik Dalhøj. Ai, titarnerup killianut iluatsinngilaat. Daniel Ayala. Isuata ingerpiaaniittoq aamma. Qujanartumik. Sebastian Ceballos. Assersuisut iluatsilluarpaat uternertik. Kisianni aatsaannguaq saassussineq iluatsinngitsoormat uggornarpoq. Assut. Minutsit sisamaannanngorput. Chilemiut aamma minutserpaaluit isertitsinngillat. Suu. Rodrigo Salinas. Nej! Uani unamminermi aqqanilissaa isertitsivoq. Oj! Straffe. Nalunaaqutaq unitsikkallarneqarpoq, minutsit pingasut sekundillu 37 amigaataasut, kalaallit straffertussanngorput. Minutsit marluk anilitaassagaluarami. Suu. Isertariaqarluinnarpoq una iserteriagaq. Aa, Minik Dalhøj. Psykiniarsarivoq Frini. Suu. Minik Dalhøj. Minik. Ja! Kalaallit 28-rput, Chile 29-rtoq. Isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarput. Miki Heilmann maannakkut sassartinneqarpoq. Erwin Boltzmann, naa, isuata tungaanut una. Minutsit pingasut amigaataapput Chile siuaqqavoq 29-28. Chile saassussivoq. Isak Olsen! Isak Olsen! Silatusaartumik kalaallit saassussisariaqarput. Minik! Unammisut naligiilerput 29-29. Minutsit marluk sekundillu 30. Arsartariaqarput massakkut. Isiginnaartut assut nipitupput. Aa, assersuisut. Aamma Isak assersuisuttu. Salinas. Ja! Ai! Nateqqallarterneqalaarallassaaq. Uninngasinnaajunnaarpunga. Suu. Ajoq. Ajoq nuanneq. Suu. Minutsit marluk, sekundillu arfineq-marluk amigaataapput, 29-29. Chile, team timeout. Qallunaatoorlugu Chilemiut Nuummi ameqarnissaat pisariaqartipparput. Si está claro, hacemos contrario. Si no, al fin, bueno, ya está. Vamos, ey, ey, quedan 2 minutos y medio. ¡Vamos, equipo! ¡Vamos, va! ¡Un, dos, tres! Unammineq aallartinngitsoq eqqartorparput. Miki Heilmann måli kingullerpaaq. Neriussaagut eqquutissasoq, kalaallit ajugaasariaqarput. Niammertariaqarpugut. 29-29, minutsit marluk sekundillu arfineq-marluk amigaataapput. Aa, kalaallit. Chile saassussivoq. Salinas. Ai. Aportaa. Ai. Nej, nej, nej. Uani unamminermi isertitaasa aqqaneq marlussaat. Kalaallit saassussipput. 30-29. Minutsi ataaseq sekundillu 30 sinnilaarlugit. Pinngitsoorani maannakkut arsaq isertariaqarpoq. Suu. Nuka Heilmann. Akutami Kreutzmann. Minutsi marluk anisinniarsiuk. Minutsi ataaseq sekundillu 15 nammingaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minik Dahl Høegh. Ai, arsaq tigoqqikkaluarpaa. Minutsi ataaseq amigaataavoq. Time out kalaallinut. Kommer ind. Så skal vi være klar til at komme ud hurtigt. Okay? Hvis der bliver bare... Okay? Bare hurtigt ind. Husk den der regel med straffe. Husk den der regel med straffe. Bare hjem hurtigt. Okay? En, to, tre. Hey! Kalaallit suli saassussisussaapput. Kalaallit saassussilerput. 30-29, minutsi ataaseq amigaataalluinnarpoq. Minik Dahl Høegh. Ja! Minik Dahl Høegh isertitsivoq. 30-30. Sekundit 40. Isertitsisinnaveersaartariaqarput, Tele ajugassaguni, isertitsissaguni. Ajugaanissaminut periarfissaqarpoq. Qaa, annaallugu arsaarlugit. Sekundit 20. Abort. Stop. Nej! Suli periarfissaqarpoq. Tuavi. Sekundit 15 amigaataapput, Tele siuaqqavoq. 31. Nuka Heilmann. Ai! Ai! Aappanuttumik kinguneqartussaassagaluarpoq. Aajuna malippaa. Tunuusoq minutsini marlunni anisinneqarpoq. Qanoq dommeri tikkuarpa? Straffe imaluunniit frikast. Uani målerpata unammineq sivitsorneqarnissaa naatsorsuutigissavarput. 31-30, 8 sekundit amigaataapput, Telermiut minutsini marlunni anisitaaqqapput. Qaa, kalaallit! Nuka Heilmann, Minik Dahl Høegh. Nuka Heilmann. Oj! Nej, nej, nej! Toqqaannaq iserteriartariaqarpoq. Tunniuteriarnissaanut piffissaaruppoq. Qaa, Mikkel Hansenitut sekundi kingullerpaaq isertariaqarpoq. Minik Dahl Høegh. Frikastertinneqarpoq Minik Dahl Høegh. Toqqaannaq iserteriassavaa. Ja! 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 Minik Dahl Høegh isertippaa! Ja! Tupinnartuliorpoq Minik Dahl Høegh. Unammineq sivitsorneqarpoq. Unammineq. 2 meter tallit. Isertittuinnarpaa qulloqqullugu. Taamaalilluni minutsit 10 ilaneqassaaq, 2 gange 5 minutter. Ingasak. Ilai ukkuaq aajuna arfinisinnera takuarput. Ullumikkut tupinnartuliaq pisariaqartitarput. Kalaallit arsartuisa ilaat ukkuarlutik. Ilai kiatiminnik assit, kiinnatitaaq assersuit. Ukkuartoq aajuna. Ingasak! Tassa kalaallit suli upperivarput. Suu. Dommeri naggataamik sikkartinnagu assammik arsarnermi unammineq naammassineq ajorpoq. Neriuut. Piginnaavillugu minutsit tallimat marloriarlugit unamminerup sivitsorneqarnissaa. Anguarput atugu, nalilisugut, oqaasissaqassapput. Nalilisutta nippannissaq utaqqilaarulluni. Qujanaq, Musa Anguaq. Soorlu Noah oqartoq, dommeri naggataamik sikkanngippat håndboldi naammassinavianngilaq. Håndbold tassa nuannequtaa. Suli sikkanngitsoq, kinguaqqaneq, aalajangiisoq, anførerput. Massakkut tassa 2 gange 5 minut massakkut tassa massakkuuvoq kalaallit arsarnissaat. Akutaanik Kreutzmann kiisalu Minik Dalhøj qulinik tamarmik isertitaqarput. Sinneri arsartut ataaseq sisamat pingasut. Holdi tamaat kisianni pisariaqartipparput Miniinnaanngitsoq Akutaaniinnaanngitsorlu. Pisariaqarteqqissaarpagut, qularinngilarput Tiilip massakkut eqqumaffiginiaqqissaassagai Akutaanikkut Minillu. Massakkut tassa nukakkut fløjingut pisserujussuarlutik arsaq paarinerpaaffissaa paaralugu, målmand takoqqissaarlugu, tassa taavalu Salinas pikkorit assut unammittuarpoq. Eqqumaffigeqqissaassuarpoq, pissanganaq pointip qanoq iliuuseqarfigissaneraa Salinasi. Taamatut håndboldimi sivitsuisoqartillugu unamminerlu aalajangiisuusoq eqqarsartuaqqissaarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Eqqarsartuaqqissaarneq tassa. Arsartut tamarmik ataasiakkaalissanngilluinnarput, ataqatigiittariaqarput, arlaannik aallartitsereeraangamik ingerlateqqilaarlugu siaasiannerpaaq, periarfissaannerpaaq pisariaqarpaat. Chili unammisagut sakkortoorujussuupput, 13-eqarluni isertitsisuuvoq, 17-imi kiatilik Rodrigo Salinas. Immikkut paarилissagaluarutsigu ulorianarpaa. Ulorianarsinnaavoq, tunuaniittut streg ini tungami inissaqarnerulertussaagamik kisianni takussuarput qanorpiaq iliussanersoq immikkut paarissagutsigu. Maanna oqaluttuusunut Noah Mølgaard aammalu Danny Brandt uteqqippugut. Minutsit 10 tullii aamma suli unammineq ingerlaqqissammat. Pissangatitaarujussuarluta piffissaliunneqartoq minutsit 30 marloriarlugit naammassereersoq. Maannakkut minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqalermat kalaallit siulliullutik arsarfimmut maanna iseqqissimalereerput. Chile Kalaallit Nunaallu tamarmik 31-raarput. Aajuna Minik Dalhøj piffissaliunneqartoq naammassereersoq. Isertitaa inorujussuit akulleqqullugit arsaq sukkooraluarnerpoq. Apeqqutaasut pingaarnerpaarlu tassa arsaq iserpoq. Taanna unammineq sivitsorneqarmat Chilemiut VM-imut billetsi tigugaluarlugulu sapagingajakkamikku. Maanna neriunarsinnaavoq pakatsinertik maaniilersinnaasoq. Tassa. Taama killormuuanillu kalaallit upperinerulerlugu suli aatsaat iluamik sukataarneq. Kisianni nalunngilluarparput arsartut tamarmik ajugaarusussuarput VM-erusupput. Neriuuteqaqaagut. Chilemiut ataatsimik anisitaasimasortaqarput. Suu. Victor Donoso minutsini marlunni anisitaaqqammat. Minik Dahl Høegh tupinnartuliorluinnaqqissaarpoq. Uani arsaartariaqarput. Taavalu unamminerup sivitsornerani kalaallit siuarsimaneq tigullugu. Makitsinermi Chile arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Målimiittuusoq anisikkallarlugu Chilemiut maannakkut tunioraanneq aallartippaat. Kukkunernut akissaqanngilagut. Chile nikalluallassimaniassasut. Salinas. Daniel. Oj. Ceballos. Sebastian Ceballos uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, Chilemiut 32-raartillugit kalaallit 31-raartut. Sajukkunnaarnik ajulerpunga aajuna. Minik Dahl Høegh. Aqqalu Sandgren. Ja! Uani unamminermi isertitaasa sisamassaat. Unammisut tamarmik 32-raarlutik naligiilerput. Suli minutsingajak anisitaaqqasortaqarput Chile. Salinas immikkut paarineqalerpoq Miki Heilmannimit. Eqalunnguakkut. Ai! Sebastian Ceballos. Piffissanngormat. Sukataarpoq. Aamma arajutsisooramiuk paarsisuata. Ataasiakkaarnaveersaartariaqarput. Suu. Unammisugut suleqatigiinneq sakkugalugu uani unamminermi malinnaaneq attanneqartariaqarpoq. Arsaq sukkatsillugu. Minik Dahl Høegh. Ja! Aqqanilissaa. 33-33. Minik uani arsarluaqisoq. Chilemiut arsartui tamarmiuleqqipput. Muminnissamut minutsit pingasut amigaataapput. 2 minutsit ingerlareerput. Assersuisut piareersimaqqissaartariaqarput. Sebastian Ceballos. Qaisa! Pisariaqartilluinnaqqissaaleratsinni Isak Olsen annaassivoq. Kalaallit siuarnissaminnut periarfissaqalerput, 33-33 minutsit. Marluk sekundit 15 amigaataapput muminnissamut. Nuka Heilmann. Minik Dahl Høegh, Akutane Kreutzmann. Arsarneq sukkatsit. Ai. Ai, arsaq tammisippallaartoorlugu kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassasoq dommeri nalunaarpoq. Kreutzmann. Ikioqatigiilluartariaqarput sanimut sulillutik kalaallit. Massakkut 5 ud 5-imik oqarsinnaavugut, inissarujussuaqarput. Ai. Titarnerup killinganinngaanniit Esteban Salinas isertitsivoq. Chile 34-raarpoq, kalaallit 33-raartut, minutsit ataaseq sekundit qulit amigaataapput unamminerup sivitsorneqarnerani muminnissamut. Akutane Kreutzmann. Ai. Ataqqilluarnerusariaqaraluarpoq uani saassussinermi. Joo. Akisoorujorujorujussuupput massakkut annaasat, arsaannaasat. Kisianni suli minutsit tallimat mumereerunik ingerlasussaapput. Erwin Kreutzmann. sisamassaa isertitsivoq. Tile målinik marlunnik siuarpoq. Miki Heilmannip Salinassimik immikkut paarsilernerani sinnearsartut sinneri inissaqarneruleramik eqqarsaatigeqqittariaqassaaq. Immikkut paarsileraluarneq unitsiinnartoqassanersoq. Nai, akutaaneq Kreutzmann. Kiinakkut anniartoq, arsarneq unitsinneqartussaagaluarpoq, kiinakkut anniartoq. Nai, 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 nai. Taamaattoqarneq ajorpoq. Tile målit pingasut siuarput, sekundit sisamat amigaataasut. Ataaseraappallalaartariaqaraluarput. Kiinakkut annertoqaraangat arsarneq ingerlaannaq unitsinneqartartussaagaluarpoq. Dommeri saninnguaniikkaluarpoq. Angutimmaaq Kreutzmann. Minik Dahl. Oj, ala. Mumipput. Releasep Minik Dahl Høegh psykerniarsarisupilussuuaa. Dommerip nakkutinnersorpaa. Ingerlatiinnavik unammineq ingerlaqqissaaq. Kalaallit arsamik aallartitseqqaartuusussaapput. Unamminerup silitserneqarnerani mumereernermi aallarteqqinnissami. Målit pingasut. Aatsaat uani unamminermi taama kinguartigivugut. Suu. Annertunerpaamik målinik marlunnik kinguaqqanikuuvugut. Piffissaannginnerpaaffiani målit pingasut kinguarpugut. Kisianni taamaakkaluartoq suli minutsit tallimat. Kisianni annertuvoq målit pingasut kinguaqqaneq, taamaattumik suna tamaat ajugaasariaqarpaa massakkut VM-erniarunik. Akutaaneq Kreutzmann massakkut paarlanneqarpoq. Angajua Angutimmarik Kreutzmann isertinneqarluni. Isertitsinerup kingorna Tsilep saassussineri tamatigut arsaarneqarnissaat pisariaqartipparput kalaallit angummateqqinniassappata. Målmand anisikkallarlugu kalaallit saassussinermi arfineq-marlunngorlutik maannakkut misiliipput. Angutimmaaq Kreutzmann. Ai. Aamma tunniunnerliorlugu. Ai. Ja, uniorlugu. Kukkuneri taamaattut akissaqarfiginngilluinnarpagut. Sekundit 40 ingerlareerput. Kalaallit saassussipput. Nuka Heilmann isertitsivoq. Tallimassaa isertitsivoq. Kalaallit 34-raarput, Tsilemiut 36-raartut. Arsaartariaqarput. Uani naligiileriasaassagunik straffeqattaartussaassapput. Qaa, assersuisut. Salinas, Erwin Fleischmann. Andreas Lorentzen assersuilluarneratigut. Frikastertinneqarput. Chile saassussivoq. Ai. Titarnerup killinganiittoq Peqalunnguaq nassataraangamiuk. Ateq soorlu allarterneqalaassasoq. Chilemiut minutsit ingerlarusaaginnarnissaat taanna taamaallaat soqutigivaat, aajuna taliatigut nusullugu orloqatigiinnaramiuk. Kalaallit. Upperisariaqarparput. Målit marluk kinguaqqapput, minutsit marlungajaat ingerlareerput. Salinas. Esteban Salinas, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Chile 37-arput, kalaallit 34. Nuka Heilmann. Aqqalu Sandgren. Oj! Minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Silaannarmiittoq. Tutsinneqangaatsiarpoq. Aajuna. Joo. Assut nipaqarpoq tuppalunnera. Chilemiut sungiusaasuata kalaallit suna sakkussaasinnaasoq. Nej, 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 nej. Minik Dahl Høegh minutsini marlunnik anisinneqarpoq piffissaannginnerpaami. Minutsit pingasungajaat amigaataapput, kalaallit måli pingasunik kinguaqqapput. Kalaallit saassussipput. Sukkasuumik isertipallattariaqarpoq. Utimma Kreutzmann. Akutaani Kreutzmann. Chile arsaq tigoqqippaat. Målmandi aneqqavoq isipallattariaqarpoq. Aja. Tassa. Angugaluarlugillu. Uggornartorulerunarparput. Kisianni suli neriuuteqarpugut. Tupinnartumik pisoqarsinnaassasoq. Daniel Ceballos, ja, Isak Olsen. Qaa, sukkasuumik isertipallattariaqarpoq. Aqqalu Sandgren. Ja, isertittuunu. Målit marluk nikingassutaapput minutsit marluk amigaataasut. Upperisariaqarpoq ilumut. Miki Heilmann arpaqattaarpoq. Isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarpoq massakkut. Aa, kalaallit. Ja. Iluatsinngilaa. Minutsi ataaseq sekundillu 25. Nateq aallarterneqaqqaalaassammat. Aja. Qaa, kalaallit. 37, 35. Minutsi ataaseq sekundillu 27 amigaataapput. Donoso. Chile isertitsivoq. Soorlumi tassa. Suu. Minutsini marlunnik anisinneqarpoq Marco Soneto. Frikastiinnaallunilu. Minutsi ataaseq sekundillu qulingiluat. Målit nikingassutaasut pingasut. Kalaallit akiuulluaraluaqalutik. Aappaagu VM-eqarnissaannut angunnissaq angunngitsooqqalaarpaat. Akutaani Kreutzmann. Strafferlutik isertitut, time out, time out. Aja. Sekundit 53 atorlugit Minik Dahl Høegh isertitsissappat målit nikingassutaasut marlunngorpata suli tupinnartuliortoqaqqinnissaannik neriuuteqarluaannartariaqarpugut. Chilemiut assersuisui sisamaannaapput. Marlunnik, naagga tallimaapput. Minik Dahl Høegh. Isertitsivoq. Kalaallit tamarmik sassaqqapput. Dommeri nappaasariaqaraluarpoq. Minutsi ataaseq 30 sekundit. Dommeri amigaataavoq. Nappaavoq. Tassa ajornarsivoq. Kalaallit. Sebastian Zeballos sisamassaa isertitsivoq. Angutinngitsoorput. Chile 39-raarpoq, kalaallit 36-raartut. Unammineq taamaasilluni naammassivoq. Pissangatitaaqaagut. Kukkussutit. Annertugisassaanngikkaluit illuatungaani isertitsiffigineqarnermi kinguneqartut VM-imut angutinngeqqalaarnitsinnik kinguneqarput. Tupinnanngitsumik Chilemiut taakakkua nuannattupilussuupput. Illuani kalaallit arsartui ugguartupilussuullutik. Unamminermi piffissaliunneqartoq naammassereersoq. Frikasternermi Minik Dahl Høegh toqqaannartumik isertitsinermat unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqarpoq. Ajoraluartumilli minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuinermi Chilemiut arsarluarnerupput. 39-36-millu ajugaallutik. Rodrigo Salinas uani unamminermi arsarluaqisoq. Chilep ajugaaneranut pissutaaqataalluinnarpoq, assorsuaq piareersarsimalluarluni uunga unamminermut sassarpoq. Pikkorissortagut uani unamminermi pisariaqartinneqarnerpaaffimminni akisussaaffimmik tigummilluaraluarput, kisianni aamma unammisagut imaannaanngitsorsuupput.